Tirkiye wê bikeve pêş Meclisa Tirkiyê. Piştî kuştina 10 kesan li Kalîforniya êrîşvanî xwe jî kuşt. Û bi dehan hezar Kurd li Qamişlo ji sala 1962 were bê nasname ne. Dem baş û bi xêr hatin bernameya Kurd Connection ji Dengê Amerîka. Li Washington demjimêr heftî spêdeya roja duşembûyê. Ez Dexîlê Şemo hîviya demên xweş ji we re dixwazim. Qumandariya Hêzên Navendiya Amerîkî dibêje hêzên wan li rojhilatê Sûriyê û du di êrîşeke esmanî û bejayî de du endamên Komeleya Dewleta Îslamî DAIŞ girtine. Li gora peyvdarê Qumandariya Hêzên Navendiyên Amerîkî ew operasyon duh şembûyê hatibû encamdan û tê de ew du endamên DAIŞ hatin girtin û kesekê sivîl birîndar bûye. Wî got jî operasyon bi beşdariya hêzên hevbendên wan e li Sûriya hatî encamdan. Mebesta qumandarê Amerîkî ew e ew hêz yên ku piraniya wan Kurd in li bakurê rojhilatê Sûriya û hevbendên wan e di şerê DAIŞ'ê de. Gelaleya Maka Zagonê wê di van rojan de were Meclisa Tirkiyê. Desthilatdarî her çiqas van guherinkariyan bixwaze jî lê di teva lê di tevaya civakê de heman tişt nahê pejirandin. Berîn Sonmez jineka ku tim bi dersoka û ji zarokatiya xwe ve ew heta niha jî dersokê dida serê xwe lê Gorankariyên vê qanûnê napejirîne. Peyamnêrê Dengê Amerîka Eyûb Demîr ji Enqerê pê re axiftiye û ev raport amade kiriye. Berîn Sönmez jineka bi dersokî ye. Di dema zarokatiya xwe de heta niha jî dersokê dide serê xwe. Ew bi xwe nivîskar e û berî çend salan jî di zankoyê de karê akademîsyeniyê dikir û piştî demekê jî ji akademîsyeniyê hate avêtin. Sönmez cara yekem bi kêşa dersokê re di derba leşkeriyê ya sala 1980 de rûbirû dibe. Lê ew di gorankariya qanûnê an jî makezagonê ya Tirkiyê de Serokê Giştî yê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu û Serok Komarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ji dil nabîne. Li gorî wê her du jî li ser laçikê siyaset dikin. Fakat Erdoğan burada yasa yetmez, önce sorun yok. Erdogan dixwaze ku bi vê yekê hemû jinan li gorî baweriyekê têxin nav şiklekî cilûberg. Dixwazin ku li gorî baweriyekê kanûna cilûbergan têxin megazagonê lê yên ku dersok nedin serê xwe vê gavê ji ewlekariyê van dikeve metirsiyê. Peyda vê zagonê ne yê bi dersok û ne jî yê bêdersok re heye. Li gorî Berîn Sönmez di nav hin pîşeyan de hê jî pirsgirêka dersokê berdewam dike. Ew dide xuyakirin ku hewce nîne ku di makezagonê de gorankariyek bibe. Uzman mesleklerde çalışan hakim, hekim. Di hin pêşeyan ku bi storiyê dixwazin de kêşa dersokê hê jî heye. Li ser wî jî Kemal Kiliçdaroglu ev pêşniyar anî. Lê Erdogan jî got ku di zagonê de gorankarî têr nake, werin em ji megazagonê vê yekê bigorînin. Lê biya min ev her du jî daxwazên ji dil nînin. Rêxistinên LGBTIyan radigihînin ku heke di makezagonê de gorankariyek bibe wê mafên kesên ku ne mêr û ne jî jin in bi tevahî werin binpêkirin. Bir kere temel hak ve özgürlüklerin anayasa değişikliğine konu Berî her tiştî azadî û mafê mirov heqekî esasî ye, hewce nîne li ser gorankarî were çêkirin. Ev helwesta desthilatiyê li Tirkiye li ser kesên LGBTIyan her ku diçe sûcê nefretê zêde dike. Dewlet yekser me hedef nîşan dide. Dikarim bêjim ku di nav dinyayê de Tirkiye di asta lûtkeyê de ye. Tirhiyê ku jin didine serê xwe ev pirsgirêk hal bibe hem zanîngehan de, unîversîta de, hem wekî din di mehkema de jî, wekî din di raya giştî ya hemî saziyên dewletê de ev tişt çareser be ez gelekî baş dibînim, munasib dibînim. Gelaleya Makezagonê wê di van rojan de were Meclisa Tirkiyê. Desthilatî her çiqas van gorankariya bixwaze jî lê di tevahiya civakê de himan tişt nayê pejirandin. Desthilatî dibêje heke ev di meclisê de çareser nebe wê ev pêşniyarê bibin referandûmê. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere. Niha jî Eyûb Demîr rastewxwe ji Enkerê bi me re ye. Eyûb dem baş yanî opozîsyon wê piştgîriya vê pêşniyazî bike yanî pêşniyaza guhertinan di makazagonê de bike? Dexîlana ev gelale di ewê de komîsyona makezagonê de cî digire. Di vê heftê de wê bê parlamentoyê. Heta niha daxuyaniyê ku hatin dayîn ji aliyê opozisyonê ve yanî HDP rasterast got ku em ê alîkarî nedin vê ewê. Sedema wî jî hewldanên desthilatiyê nîşan dide. Di aliyê din de jî CHP û Partiya Baş jî di vî warî de wek biryareka pêk ve wê bidin. Ew jî di vê derê de dijî hin tiştan derdikevin. Mesela LGBTIyan li ser wan yanî navbera wan de têkiliyê wan de kêşe derdikeve pêş. CHP viya red dike. Dibe heke xeyrî viya be, dibe ku em ser viya bifikirin. Lê opozîsyon bi tevayî dikarin bêjin ku li hemberî vê qanûnê nêrîneka neyînî derdixîne pêş. Rojên pêşiya me de jî wê bê parlamentoyê. Eyûb di raporta xwe de tu dibêjî yanî diyar e AK Partî dibêje eger neyê pejirandin, eger opozîsyon piştgiriyê nedin wan guhertina di makazagorê de ku ew dixwazin, Ew ê wêna bibin referandomê, wê referandom li ser wê bê kirin. Heya çendê amadekarî ji bo referandomê hene li ser vê guherînê û heya çendê civak wê pesend bike. Tu li gor rehendê jî ew nimûneya di raporta te de diyar e pesend nakin. Belê. Dexîlana rastî ev yanî gorankarî dikarim bêjim ku hîç di rojeva Tirkiyê de nîn bû carekê kete rojevê. Lê akp ana dibêje ku heke opozîsyon alîkarî nede em ê jî bibin referandûmê. Lê rastî akp biya dibêje gelo bingeheka wiha li Tirkiyê heye an nîne. Bi ya min yanî rewşa ku em temaşe dikin li gorî nêrînên pisporan an jî yên ku vana şîrove dikin dibêjin ku pêkan nîne ku tiştekî wiha biçe referandûmê. Lê dîsa jî dikarim bêjim ku akp vê peyva xwe tîne rojevê. Sedema vî hin kes dibêjin ku akp bi vî dixwaze ku ji xwe rojên pêşiya me de hilbijartin heye û dixwaze ku li ser viya hinekê siyasetekê bi rêva bibe ku di hilbijartinê de hinekê dengan ji bo xwe bi dest bixîne ana wek tiştekî siyasî an jî hilbijartinê jî ev derdikeve pêş. Yanî ew dibêjin ku mesela eger hat pesendkirin yan hat pejirandin ew mesela guherînan wê alîkariya nû hilbijartina akp û Erdogan bikin? Yanî di vê derê de ji xwe di ser dersokê Him CHP û him jî akp rastî wexta ku viya anî rojevê di bingeha wî de jî bivê nevê rewşa hilbijartinê an jî deng hebûn. Ana her du jî dikarim bêjim ku li ser viya siyasetekê birêva dibin lê zêdetirîn akp dixwaze ku viya wek amûrekî ku di hilbijartinê de dengan bi dest bixîne bi kar bîne. Yanî ev hinekê jî xwe diyar dike lê rojên pêşiya me de ez bawerim di meclîsê de rewşeka çawa derkeve wê baştir diyar bibe. Ana rewşa ku em ser disekinin rastî hê zelal nîne. Belê Eyûb Demîr peyamnêrê Dengê Amerîka ji Enqerê bi me re bû. Gelkî spas Eyûb. Û Serokê Tirkiya roja çardey Gulanê wek roja hilbijartinên parleman û yên serokkomariyê jî destnîşan kirine. Serok Recep Tayyîp Erdogan ku plan dike Ji bo gerek din ya serokatiyê were hilbijartin ev daxuyanî di konferansa ciwanan de li roja şembûyê de li parêzgeha Bursa li bakurê rojhilatê Tirkiyê. Erdogan ku heftiya borî nîşan dabûn ku dê biryarek wisa bide got ez spasiya Xwedê dikim ku qedera me Qedera me ye ku em rêya xwe bi ciwanan re parve bikin û di hilbijartinên çardeh Gulanê de wê cara yekem dengê xwe bidin. Wî got ew dê di dehî Adarê de bi fermî wê daxwaziyê bike û di pê re Komîteya Bilind a Hilbijartinan li Tirkiyê dê ji bo hilbijartinên giştî amadekariyan bike. Helbet li gora tevaya şirovekaran mebesta Erdogan ji pêşxistina demê hilbijartinan ew e ku partiyên rikaberên wî têra xwe dem û têra xwe delîve nebin ji bo amadekariyên wan hilbijartinan. Ji bo şirovekirinên zêdetir em ê mêvandariya rojnamevan Kemal Avçî li Enkerê bikin. Birêz Kemal gelkî spas ji bo demê we. Yanî pisyara yekê ew e çima Erdogan dixwaze? Di vî demî de hilbijartin werin pêşxistin. Biryar bû ku li Tirkiyeyê hilbijartin di dema xwe de anku 18 Hezîranê bihata kirin lê wisa xuya ye ku em ê nûçeyê de jî dît hikûmet dixwaze hilbijartinê mehekî an jî meh û nîv pêş ve bixe. Heta niha muxalefeta Tirkiyeyê daxwaza hilbijartina pêşwext dikir. Erdogan li dijî wan derdiket û digot na hilbijartin di dema xwe de dê bê kirin. Niha Erdogan helwesta xwe guherand. Li gorî min du sedemên vê yekê hene. Yek ji wan rewşa aborî ye. Rewş aboriya Tirkiyê di demekê de ye ku di krîzê de ye. Xizanî zêde bûye, bêkarî zêde bûye, rêjeya enflasyonê zêdetirî 100% e. Destpêka vê salê de Erdogan bi tirkî dibêjin asgarî ücret anku mûçeya herî kêm zêde kir. Mûçeya karmendan, mûçeya malnişînan zêde kir. Lê li aliyê din enflasyon gelekî bilind e û ji ber wê jî çend mehan da ew zam bandora xwe winda dike. Ji ber wê Erdogan dixwaze hilbijartinê pêş ve bigire. Sedema duyemîn jî ew e ku niqaşên li ser namzetiya Erdogan e. Li gorî makazegona Tirkiyê kesekî dikare tenê du caran bibe serokomar. Erdogan du caran jî bûye serokomar. Îstisnaya vê yekê tenê yek îstisna heye ew jî hilbijartina pêşwext e. Lê nas dibêje ku Eger ku biryara hilbijartina pêşwext parlamento bigire wê demê Erdogan dikare bibe namzed. Yanî eger eger man eger hat hat li wextê xwe bên kirin li Xizîranê de wî demî Erdogan nabe xwe namzed bike? Yani tu wisa dibêjî? Li gorî makazegonê nikare bibe. Lê eger ku hilbijartin di dema xwe de bibe jî Erdogan dibe ez dibe ez dibim namzed. Biryara vê yekê jî desteya hilbijartina bilind desteya bilind a hilbijartinê dide. Endamên vê desteyê jî ji aliyê hikûmetê ve hatine tayînkirin. Di bin bandora hikûmetê ne ne. Ji ber wê jî Erdogan çi bixwaze ev deste jî daxwaza Erdogan bi cî Kak Kemal diyar e mesela magazagonî kakil û kilîla guhartina li Tirkiya. Niha jî di raporta me de eger te berê xwe da bê ku pêşniyazek tê kirin û taybet jî ev pirs dikeve meclisê û li ser mesela dersoka xaniman dersokê li serê xwe kin serê xwe nekin yani dibe meselek siyasî. Ez dixwaz bizanim niha ev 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 pêngav heye wê çendê xizmeta Erdogan bike ku carek dî di gerek dî ya serokatî de bê hilbijartin. Niha li pêşiya Erdogan tenê rêyek heye eger ku bibe serokomar namzet bibe namzet ew jî divê biryara hilbijartina pêşxwert divê parlamento bigire. Ji ber wê jî pêwîstî bi 360 dengan heye. Hejmara parlamenterên AKP û MHP ji bo vê yekê têrê nakin. Hejmara wan 335 e. Divê partiyekî opozisyonê jî piştgirî bide wan. Dê partiyên opozisyonê jî li dijî vê yekê derdikevin. Erdogan dibêje ku di sala 2017 an de sîstema Tirkiye hatiye guherandin. Tirkiye ji sîstema parlamenterî derbazî sîstema serokomariyê bûye. Di vê sîstema nû de jî Erdogan tenê carekî bûye serokomar. Yani serdema nû di sîstema berê de bû. Di vê sîstemê de tenê carekî bûye serokomar û mafê Erdogan heye ku bibe namzed. Lê opozisyon jî li dijî vê yekê derdikeve û hiqûqnas jî li dijî vê yekê derdikevin. Li gel hemû bertekan wisa xuya ye ku Erdogan dê bibe namzed. Biryara vê yekê jî wekî min got desteya bilinda hilbijartinê dide. Kek Kemal em berteka opozisyonê dibînin. Dijatiya opozisyonê ji AK Partî re û ji Erdogan re di hemû layen û hemû pêngavên wî de em dibînin. Lê diyar e ew ne yekgirtî ne ji bo mesela pirsên xwe yê stratejîk, bo mesela hilbijartina, bo mesela namzedekî ji bo tevaya wan ku bikeve hilbijartina li dijî Erdogan. Ma ev ne rastî ye û ne pitir ev qazanc di qazanca Erdogan de ye. Ha ger heta niha wan biryarên stratejî nedabin. Belê belê yani heta niha gelek çar hatin ba hev civîn li dar xistin lê hîn jî namzetê xwe diyar nekirine. Gelekî rexne jî heye ji ber vê yekê. Roja pêncşemê endamên Îttifaqa Millet dê werin gel hev, serokê wan partiyan dê bicivin. Di wê civînê de biryarê ku êdî. Biryara namzetê jî hêdî hêdî biaxivin û meha Sibatê jî ew dê namzetê xwe diyar bikin. Navê Serokê CHP Kemal Kiliçdaroglu derdikeve pêş. Partiya Îyê li dijî namzetiya Kiliçdaroglu derdikeve lê endamên Îtîfaqa Milet piştgirî didin Kiliçdaroglu. Wisa xuya ye ku meha pêşiya me heta nava orteya meha Sîbatê Îtîfaqa Milet jî namzetê xwe diyar bike. Kekê Kemal min dixwast li dawî pirsyara mesela Gefên Erdogan ji bo ku bişte nav erdê Sûriya de û êrîşî bike li herêmên Kurdan bi taybet jî dibêjin jî berî hilbijartina wê tiştek karekî wesa bike ji bo ku ev jî xizmeta wî û mesela hilbijartina bike. Lê gelo piştî seredana wezîrê derve ji Amerîka re, wezîrê dervê Amerîka ê Tirkiya ji Amerîka re Ev behs çawa tê kirin? Yanî her li ser wê astê behs tê kirin yan jî ev behs xav bûye, sist bûye? Demekî berê Erdogan gotibû em ê operasyonekî li dijî Sûriyeyê em ê li dar bixin li dijî pkk PYD. Lê hem Amerîka hem jî Rûsya li dijî vê biryarê derketin. Ji ber wê Tirkiye paşka avit. Yanî ew êdî rojevê de gelekî paş ve çûye. Yanî îhtimal nayê dayîn ku beriya hilbijartinê operasyonekî Tirkiye li dar bixe. Lê niha Tirkiye dixwaze bi Esad re biaxive, peywendiyên xwe carê disa normal bike û. Gelkê spas demê me bi te rê nade me rojnamevan Kemal Avçî ji Ankarê bi me re bû spas. Bernama Heftreng bernama hunerî ya beşê kurdî li Dengê Amerîkayê. Ez Luqman Ehmed her du heftî carekê we dibim gerekê nav bexçê çand û hunera rengîn. Bi me re bin. Sedan xwepêşander rojî yekşeme dawayan li Belçîka kir ke hengawî tundtir binêtin bo azadkirdinî Oliver Van Diskatel ke لەلایەن ئێرانەوە دەستبەسەر کراوە و لە دۆسێیەکدا کە بە بارمتەی دیپلۆماسی ناوبراوە. جەماوەرەکە کە لە کەشوهەوای ساردا لە ناوەڕاستی برۆکسل کۆبوونەتەوە، دروشمی ئازادی بۆ ئۆلیڤێر یان دەگوت و هەروەها گۆرانی پیرۆزبایی لە دایکبوونیان دەگوت بۆ یادکردنەوەی 42 ساڵەی لە دایکبوونی ئەم کارمەندە کارمەندی ڕێکخراوە خێرخوازەکان لەم هەفتەیەدا. ناتالی خوشکی ئۆلیڤەر کە بە ئاژانسی فرانس پرێسی ڕاگەیاندووە، ئامانج لە خۆپیشاندانیان ئەوەیە کە بە حکومەت بڵێن ئەوان ناتوانن کەسێکی بێ تاوان لە ئێران بەجێ بێڵن. لە هەمان کاتیشدا چاوەڕوان دەکرێ وەزیرانی دەرەوەی یەکێتی ئەوروپا لە کۆبوونەوەیەکدا بڕیار لەسەر ئابڵوقە و گەمارۆی توندتر لەسەر ئێران بدەن. ئەمە چ چ ڕەنگە ئابلوقەیە و ئایا کاردانەوەی ئێران بۆ پێشنیازی ئەوەی کە ناوی 37 ئەندامی سوپای پاسداران بخرێتە ناوی لیستی تیرۆرەوە چۆنە؟ وەڵام بۆ وەڵامی ئەم پرسیارانە کورد کۆنێکشن میوانداری برێز کەمال حەسەن پوور چالاکوانی سیاسی لە سوید دەکا. کاک کەمال ئەم کاتەت باش یانی حەزەکەم بزانم پێش هەموو شتێک یانی کۆبوونەوەی وەزیرانی دەرەوەی یەکێتی ئەوروپا نازانم تا کراوە یان دەکرێ چاوەڕوانی چی دەکەین لەوێ ئەگەر کرابێ چی چیان گوتووە؟ پێشەکی سپاس بۆ ئێوە بۆ بینەرانتان. بەڵێ ئەم کۆبوونەوەی ئەوڕۆ ئێستا بەڕێوە دەچێ و ئەوەی ڕاستی بێ بەرنامەیەکی زۆر دوور و درێژیان هەیە لە بڕگەی سیاسەتی دەرەوەدا بڕگەی ژمارە هەشت تەرخان کراوە بۆ باس لەسەر سەپاندنی گەمارۆی زیاتر بە دژی تاک و هەروەها لایەنی ئێرانی بە هۆی سەرکوتکردنی ناڕەزایەتییەکانی خەڵکی ئێران کە لە دوای کوژرانی ژینا ئەمینییەوە دەستیان پێکرد لە مانگی سپتامبرەوە. بەڵێ باشە ئێمە لە چەند ڕۆژی ڕابردوودا بیستمان کە دیسان داواکارییەک لە پەرلەمانی ئەوروپی کراوە کە وڵاتانی یان یەکێتی ئەوروپا ناوی سوپای پاسداران بخرێتە ناوی لیستی تیرۆرستەوە، بەڵام دیارە ئەوڕۆ هەندێ هەواڵ دەرچووە لە هەندێ کاربەدەستی پایە بلندی پایە بلند و بەرزی یەکێتی ئەوروپا کە دەڵێن دەبێ دادگا. بڕیارێکی وا بداتن تا ئەوانەش بتوانن هەنگاوێک بنێن. بۆ بۆ دادگا ئەگەر بابەتێکی سیاسی بێ دادگا بۆ ئەبێ بڕیار لەسەر ئەمە بداتن بڕیارێکی وا بداتن؟ پێم وا نیە شتێکی وا هەبێ. ئەوەی ڕاستی بێ هەژدەی مانگ ڕۆژی پێنجشەمبە پارلمانی ئورووپا بە زۆرینەی ڕەهای دەنگ پەسەندیان کرد کە کولی سپای پاسداران بخرێتە نێو لیستەی ڕێکخراوانی تێرۆریستییەوە، بەڵام ئەوە تەنیا ڕاسپاردەیە. ئەوە ئەنجوومەنی کاروباری دەرەوەی یەکێتی ئورووپایە کە دەتوانێ ئەو بڕیارە پەسەند بکا و دوای پەسەندکرانی دەبێتە ئەرکێک لەسەر شانی وڵاتانی ئەندام. بەڵام ئەوەی کە تائێستا باعیس بووە کە تۆزێک نەرمی بنوێنن لەو ڕوانگەیەوە دوو هۆی هەیە بە بۆچوونی من، یەکیان ئەوەیە کە ئەوان دەترسن دوای پەسەندکرانی، چۆن بۆ خۆت دەزانی لە یەکێتی ئورووپا حکوومەتی یاسا هەیە، دەتوانێ لایەنی ئێرانی شکایەتێک تۆمار بکا لە دادگایەکی پەیوەندیدارەوە، ئەو دادگایەش حوکمەکە هەڵوەشێنێ. جا بۆیە ئەوان زۆر لە فکری ئەوەیدان کارێکی وا بکەن وا بە بەڵگە ئەو بڕیارە ئەگەر بێت و پەسەند بکرێ بیکەن کە تەنانەت ئەگەر ئێران بیهەوێ لە دادگایەکیشدا شکایەت بکا حوکمەکە نەتوانێ هەڵوەشێنرێ. وەکو دیتوومانە چەند ڕێکخراو تا ئێستا بوون لە لیستەیدا بەڵام هێنا هێنراونە دەرێ. یەکێک لەوان سازمانی موجاهیدینی خەلقی ئێران بوو کە ماوەیەکی زۆر لە لیستەی ترۆردا بوو بەڵام دوایە هێنایانە دەرێ. بەڵام بەڵام کاک کەمال ڕاستیەکەی دەوێ یانی ئەم بابەتی لیستی تیرۆر و لیستی ڕەش کە وڵاتانی ڕۆژئاوا بەسەر ژمارەیەک ڕێکخراوە ئەسەپێنن یانی بابەتێکە زیاتر سیاسیە وەک ئەگەر ناوێک کەوتە ناو ئەو لستە دەرخستنی زۆر زەحمەتە. بەڵێ ئەوە ئەوە دروستە هەمووی دەگەڕێتەوە سەر ئەوەی هەڵوێستی کولی سیاسەتی دەرەوەی وڵاتانی ڕۆژاوای بەرامبەر بە لایەنێک چۆنە. بیانهەوێ زەختی بخەنە سەر دەتوان بەو شێوەیەی لە لیستەی ترۆری هاوێن. ئەوڕۆ من گوێم لە وتووێژێکی وەزیری کاروباری دەرەوەی ئێرانە بوو کە دەڵێ ئاغای جۆزف بۆرێل و هەروەها توبیاس بیلسترۆم وەزیری کاروباری دەرەوەی سوێد چونکە ئێستا سوێد ڕێبەرایەتی دەورەیی ی یەکێتی ئورووپای لە ئەستۆیە، پەیوەندیان پێوە گرتووە و دڵنیایان کردۆتەوە کە سوپای پاسداران بە گشتی ناخرێتە نێو لیستەی تێرۆرەوە. بەڵام وەک ئەمن ئاگادارم زیاتر لە 30 کەس و لایەن قەرارە ئابلۆقەی زیاتریان بخرێتە سەر، بەڵام بە بۆچوونی من کولی سوپای پاسداران ناخەن لە لیستەوە چونکە ئورووپا و یەکێتی ئورووپا بە گشتی سیاسەتی قامچی و گێزەر ڕەچاو دەکات، لە لایەکی زەخت دێنێت، لە لایەکیشەوە دڵخۆشیان دەداتەوە، ئەویش دەگەڕێتەوە بۆوەی کە بەشێکیان هیوادارن کە ڕێککەوتنی بەرجام دووبارە زیندوو بکرێتەوە. کاک کەمال جیاوازی چیە ئەگەر 37 ئەندامی ئەم ڕێکخراوە ناویان بخرێتە ناوی لیستی تیرۆرەوە لەگەڵ ئەوەی کە هەموو ڕێکخراوەکە ناوەکەی لە لیستی تیرۆر بێ یانی جیاوازەکەی چی دەبێ؟ جیاوازەکەی ئەوەیە ئەگەر هاتوو هەمووی سوپای پاسداران خرایە ژێر لیستەی ترۆرەوە، ئەگەر هاتوو سپەینێ بەرجامیش زیندوو بکرێتەوە، چونکە سوپای پاسداران زیاتر لە 60 لە سەدی ئابووری ئێرانی بەدەستەوەیە، کۆمپانیا ڕۆژاواییەکان ناتوانن وەک 2015 بچن گرێبەستی ئابووریان لەگەڵ واژۆ بکەن و وا وانموود بکەن کە نە بای هاتووە نە باران. بۆیە ئەوە لەلایەن کۆماری ئیسلامیشەوە زۆر بە توندی بەرپەرچی دراوەتەوە و هەڕەشەیان کردوە، تەنانەت وا بووە هەڕەشەی تێرۆریش کراوە بۆ ئەوەی بسەلمێنن کە ئەوانە تێرۆریست نین. ڕەئیسی مەجلیس و هەروەها هێندێک لە سیاسەتمەدارە پلە بەرزەکانی ئێران هەڕەشەیان کردوە کە ئەگە ئەوان ئەو کارەی بکەن ئێمەش ئەرتەشەکانی ئورووپایی لە لیستەی تێرۆرەوە دانێین. بە کورتی کاک کەمال یەعنی ئەگەر ئاگاداری وەزعی ناو ئێران بی ئەوڕۆ چ ڕوو ئەدا؟ چ شتی گرنگ هەیە لە ناو ئێران؟ ئەوەی ڕاستی بێ دوو لایەنە، ئەوەی دەوڵەتە دەیهەوێ بە هەموو شێوەیەک بیسەلمێنێ کە ناڕەزایەتیەکان کۆتایان هاتووە و ئەوان توانیویانە لەو دۆخەش بپەڕنەوە، بەڵام کاتێک کە چاو لە ناڕەزایەتی خەڵکی دەکەی ئەوەی کە ئێستا دەیبینی هێواشبوونەوەی ناڕەزایەتیەکانە، ناڕەزایەتی بە کولی لەناو نەچووە، بەڵام وەک ئاگری ژیلەمۆی بن بن خۆڵەمێش وایە، دەتوانێ بە فوویەکی زۆر بچووک ئەوا دیسان وەک ئاگرێکی سامناک سەرهەڵباتەوە. برێز کەمال حەسەن پوور چالاکوانی سیاسی لە سوید لەگەڵ کورد کۆنێکشن بوو زۆر زۆر سوپاس. سوپاس بۆ ئێوەش. واشنتن بەرنامەیەکی هەفتانەیە لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە ئامادە و پێشکەش دەکرێ. من بەڵێن ساڵح هەموو ڕۆژانێکی هەینی لەگەڵ پسپۆڕاندا تاوتوێی گەرموگوڕترین بابەتی ڕۆژ دەکەین لە پەیوەندی بە سیاسەتی دەرەوەی ئەمریکاوە. لەگەڵمان بن. و پشتی ku Parlemanê Elmanya tawana Komela Dewleta Îslamî DAIŞ li dijî Êzdiyan û taybet jî li Şingalê bi cenosaîd dayî naskirin jimareka endamên civaka Êzdiyan li Elmanya ku li civîna parleman amade bûbûn û herwesa ji cihên dî jî berev Bexdayê bi rê dikevin ji bo ku digel hikûmeta Iraqê civîna bikin. Ew çi ji hikûmeta Iraqê dixwazin û erkê hikûmeta Iraqê wê çi be beramber Êzdiyan? Îzzet Qasim Hesûn endamê Koma Eşîretên Şingalê li Elmanya niha rastewxwe bi me re ye. Îzzet dem baş berî her tiştî yanî ew Kesên ku berev Bexdayê diçûn çi piştî çend rojan wê civînên mezin hebin. Ew ê daxwaza wan a mezin û sereke ji Iraqiyan çî be û ya hikûmeta Bexdayê bi taybetî? Dem baş birayê Dexîl spas bo vê derfetê. Daxwaziyê me ji hikûmeta Iraqê her çende me gote cenabê Mîr jî û Mîr jî li wê dirê û nûnerê Êzidiya jî li wê dirê ne çê Şingal û çê êdî jî bi cenabê Mîr re wê çina ba serokkomar û serokwezîr û serokê perleman. Daxwaziya me ew e ku ne ev cînosayîta hatiye naskirin ne hema bi tenê nivîsan bê, bête bête çêkirin derbe yanî bi rastî jî bête bikaranîn. Yek ji wan ew e ku di zûtirîn kat tifaqa nêve Bexdayê û Herêma Kurdistanê bête bikaranîn û hikûmeta Bexdayê jî. Mebesta te rêkeftina Şingalê ye? Belê. Belê, fermo. Piştî ku hûn hemû zanin ku cînosayd hate naskirin li parlemanê Elmanî bi rastî cîno naskirina Elmanya li vî vê cînosaydê Êzidiya bi taybetê Şingalê geleke bi hêz bû. Hinek welatî dî jî ev ev cînosayd daye naskirin lê bi rastî me dît a Elmanya ku ji wan bi hêztir e. Û piştî perleman, piştî rûniştina perleman em bi serokê eşxar re, bi wezîrê eşxar re rûniştin û piştî hingê wezareta ji derve jî rûniştin. Dawêt me ew bûn û me daxwazî ji wan jî kirin ku zextek li hikûmeta Bexdayê bête kirin, bi zûtirîn kat, bi zûtirîn wext çareseriyek ji Şingal re bê kirin. Yanî çareser çi, bi çi, bi çi manayê kak Ezed? Çareserkirin yek ji wan derkeftina mîlîşyata ê ku li Şingal de ye. Ya di dibê jî ku eman hebe, xelkekê Şingal karibê vegerê ku bahwerî hebe karibin vegerên ku projektê di karguzarî bêne kirin. Bi cedî ku hikûmeta Bexdayê jî û hikûmeta herêmê her doka bi cedî wergirê vegerandina xelkê Şingal. Bay. Kak Îzzet, em zanin dehan welatan û saziyên nêvneteweyî pênasîn bi wê tawanê kiriye û weka cinosayd daye naskirin. Lê çima tu dibêjî ya Almanya bihêztir e yan giringtir e? Ez bawer dikim kak Dexîl te jî xwendî bin xalê her 20 xalê ê di Elmanya biryar pê dayî biryar ew in ku harîkarî bête kirin li Şingalê ku avadan kirin avadan kirin bête li Şingalê xalê wê gelek in bawer nakim wext heye ku em behsa xala hemûkê bikin lê gelek ji xala ji wan xala bi rastî di di danîne ku harîkar bin bi avakirina Şingalê harîkar bin Belê. Bi ku li gel yanî ev tiştê me zanî ku vê zbûatê piştî niha mîr bi xelkê me yê Êzidiya re heke xelkê Şingalê ku xelkê dî jî ku li Bexdayê piştî vê tiştê em zanin ku hikûmeta Elmanya jî wezîra ji derve yê Elmanya bi wefdekî re ew jî keçe Bexdayê jî wê çe Hewlêr jî Li ser vê meselê ku karibin kar bin. Te behsa Hewlêr kir, navê Hewlêr îna. Çi çi li ser hikûmeta Hewlêrê ye? Çi berpirsyariyetî li ser hikûmeta Hewlêrê ye hemberî Êzdiyan? Pirsyaretiya hikûmeta Herêma Kurdistanê ya Hewlêrê ew bû jî ku wan jî zextek li hikûmeta Bexdayê kiriba, karîbana pêk ve kar kiribana, karîbana emanet li Şingal çêkin, karîban behoriya xelkekî bînin Şingal, karîban Zextekî ew jî li hikûmeta a Bexdayê bikin û ew jî ew jî ji nuha bitir ji nuha bitir karîban kar bikin ji Şingal re. Gelek belê. Baş e keke Îzzet yanî ez dizanim dema ku parlemanê welatekî biryarekê bide ku. بە ڤی ڕەنگی کارێکە تاوانە کاتێکرن جینۆسایدە. دیارە گەلەک جاری وان بەرپرسیاریێن قانوونی ژی هەنە، بەرپرسیاریێن دارایی و دراڤی هەنە ژ بۆ ئالیکردنا وان کەسێن کو بوینە قوربانیێ وێ جینۆسایدێ. ئەڵمانیا bi taybet jî di civînê twa de digel wezîrê wezîra derve û digel wezîrê kar jî tiştekî wesa sozek wesa hat dan. Bi rastî tiştê me ji wezareta ji derve ya Elmanya dawe kirî em çûne ba cenabê cêgirê wezîrê ji derve. Me gotê ku karek bêye kirin çengû seroka fraksiyona SPD berî nuha hat gotin ku heta nuha me bi sê milyar euro harîkariya Bexdayê kiriye ji bo ji bo mesela DAIŞ. Min bi rastî her çenda min gotê min got Ez bawar nakim ew pere gihişt bê Şingalê. Em hêvîdar in heke hûn karibin harîkariyekê bikin ya hûn hinek projek dîtkarguzarî li Şingalê bikin ku li bin destê we de bin, bi rêka we bin, bi rêka sefara Elmanî bin li Bexda yan bi rêka konsuliya we bê li Hewlêrê. Ji wê yekê jî me dawe kir ku wekû licnek, grûpek ji Elmanya, yek ji hikûmeta Iraqê, yek ji Herêma Kurdistanê, yek ji xelkê Şingal ku pêk ve kar bikin Wê harîkarî wê avakirinê. Kak Ezet te behsa 20 xalên wê biryara Elmanî kir di perlemanê Elmanî de. Yek ji wan xala me bihîst ji çalakvanên Êzdî ku xala heftê ye hûn ne jê hûn jê ne razî bûn. Taybet jî diyare taybet e bi zaroyên wan xanimên ku rastî tadeyên seksî û cinsî bûn û bi zarok ketîne niha zarok hene. Yanî em dizanin berî çend sal e di nav civaka Êzdiya de ev hat behskirin û û wekû dibêjin Encûmenê Bilindê Olî ya Êzdiyan biryar da ku ev e meseleke civakî ye, malbat wê biryarê bide ne meseleke olî ye. Yanî çima ev biryar bi we nexweş bû yan ev xala biryarê bi we nexweş bû? Belê kekê Dexîl em li çardeh meha duwanzdeh em sê kesayetî di Şingalî weko hoz wekû serok hoz û nûnerê hozê di Şingal em li gel Sentral Rad li gel Doktor Irfan û li gel seroka Sentral Rad em çûn em bi serokê fraksiyonê Elmanî re û parlamenterê Elmanî rûniştin çengû bi rastî ne bi vî şêweyê hatibû nivîsandin bi şêweyekî gelekî dijwar hatibû nivîsandin. Me da me dawe li wan kir yan jî bête rakirin nemînê yan jî bête guhertin yan jî bête serrastkirin. Ewan di wir de wekû daxwaziyekê kir ku em ku bête nivîsandin em ê em ê harîkar bin heka xelkê Şingal van zaroka ku karibin yanî wekû xweyî bikin yan jî kêrî wan jî bên. Me gotê ev tişt kêr nayê. Yek ji wan dînê me qebûl naka ku yekî ne ji dak û bab êzidî bi êzidî bibe a di duê jî qanûna Iraqê girêdayî bi şerîeta îslametê ve ye. Van zaroka qebûl nake êzidî. Diyar e heke ev me ev zarok hatine xweyîkirin piştî demeke dî belkî rojekê bisilman dawa wan zaroka li me bikin wê diye di wir de wê dîsa yanî wê em ê deriyê fermaneke nû vekin li xwe. Belê, helbet ev kêşeke. Basî Cwamêr hatin, hate guhertin, çend ku Basî ne wisa nivîsîbû. Diyar e ew jî projektek e. Divên hinek hinek hene bi rastî divên projektekê vê xelatê. Belê kekê Ezet dem bi tirrê de deme. Îzzet Qasim Hesûn endamê Koma Eşîretên Şingalê ji Elmanya bi min re bû. Spas. Gelek spas. Zêdebûna kolana bîrên avê li Herêma Kurdistana Iraqê û bandora wê li ser paşeroja çavkaniyên bin erd bi taybetî jî li parêzgeha Duhokê wê çendê mezin be, Selam Balayî peyamnêrê Dengê Amerîka li Duhokê ev raport hinartiye. Li parêzgeha Duhok 4541 bîrên îrtîwazî hene, hebûna vê jimara zor kartêkirinek mezin li kêmbûna ava jêrzemî diket di paşerojê de. Dana moleta bo kolana bîra bi rêka Rêveberiya me ya Giştiye li Hewlêrê. Belê. Ew jî çawa ye? Destpêkê heke yekê divêt bîrê bi kolî teban li deverê çiyay ferq e ji deverê deştê. Deverê çiyay lazim e deh donem erdê zîraê hebe neke merema wî zîraet bît û li deverê deştê lazim e 40 donem erdî hebin yê zîraî. Û mesafa bîra mesafa qanûnî mabeyna du bîra jî lazim e li deverê çiyay 250 metre bin û deverê deştê 500 metre bin. Yek ji cotyaran gazinda dike ji bo nepêdana rê bo kolana bîra û. Xwedî rez û bîstane û ew rênmayên rêveberiya ava jêrzemîn li ser erdê wî diguncin. الان سەردانی محافظەی چەند کەشفات بەرێ قایمقامی نەعیە ئەنجومەن و موختار هەمووم کامل کردی هینایتمە محافظەی محافظە سەیدا عەسەن دەلێ کاکەوە بە ئامێری سوری لێدرایە ئەوە نابیتن باشە ئەو بیرە لێدرایە بە ئامێری سوری ئەگە بە ئامێری سوری دی بی و بەوێ دی بی چ ئەشکالشی هەیە ئەمن لە گوندان دانیشتویمە تو رێ بە من نەدەی وەستێ مانگێ هەشت ئەمن وا بەو معامەلەتەی وەما. پسپۆرên جیۆلۆجی کولana bîra bi rengek berfireh û bê yasayek metirsî ye li ser kêmbûna ava jêrzemîn di paşerojê de. Ev zêde kolana bîra eve jî katekineka silbî dikete ser rêja ava jêrzevî çunku eve ya komkiriye bi melayîn sala heta hosa kom bûyî bin erdê. Bes eve jî kolana van bîra ne ku bêserûberiya me ye an nekontrolkirine eve ji mecbûrî ye. Çi bo çandinê bît, bo vexwarinê bît, heta nuke wekî pêdivî mifaş avêt ser'et nehatiye. Çi rîbar bin, çi sede bin, wekî pêdivî proje mezin ser nehatîne çêkirin. Em mecbûr în gundek pêdivî avê bîtin, çi çend hebîtin mecbûr în bîrê bo bikolîn, bo vexwarinê bît, çi bo çandinê bît, çi bo heywanê bît. Hêjayî amaje ye, li dîv zanyariyên Rêveberiya Ava Jêrzemîn devera Akirê û Sêmêlê ji deverên dewlemend in bi ava jêrzemîn. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok. Ji sala 1962 an were gelek malbat li Qamişlo bê nasname mane. Çavdêr dibêjin rejîma Sûrî li wî demî Kurd kirin armanc da ku hejmara wan kêm be û ji mafê welatîbûnê dûr bêxe. Tê texmînkirin ku hejmara wan nêzîkî 70,000 kesa ye. Peyamnêrê Dengê Amerîka li Qamişlo Zana Omer ev raport gihandiye. Ev zêdetirî 62 sal in malbata Ebûd li Qamişloyê bê nasname dijîn. Tevî ku ji bav û papîran li vê derê dijîn. Wek van bi hezaran malbatên Kurd li herêma Cezîrê hene. Nebûna nasname û belgeyên fermî ew ji gelek mafên hemwelatiyê bêpar hiştine. Wala ji gava em çêbûnin em bê hewî ne em bê tiştek in ne hewiyê me ne qaxetek çi tarîfek tiştek tune yanî em pê derkevin ji derve nexweşik me hebin em nikarin herin ji derve. Di sala 1962 de rejîma Sûriyê ya wê serdemê biryar da ku serjimariyeke taybet ji bo parêzgeha Hesekê were kirin. Li gorî serjimarê bi sedhezaran Kurdên Sûriyê ji mafê xwenî hemwelatiyê û nasnameya Sûriyê bêpar man û heya dema niha ev pirsgirêk li dar e. Rêvebira Komeleya Mafê Mirovan li herêma Cezîrê Evîn Cuma dibêje ku serjimar bi biryareke siyasî û bi armancên siyasî ji rejîma Sûriyê hate kirin. Tu bi dehsalan li ser erda xwe yî û bi biryarekî siyasî cinsiyeta ji te hatî kişandin lê heya niha ti çareserî ji bo wê re nebûye. Li aliyekî din çavdêr dibêjin rejîma Sûriyê Kurd kirin armanc da ku hejmara wan kêm bike û wan ji mafê hemwelatiyê dûr bixe û heta niha jî rejîma Sûriyê ti çareserî ji bo wan nekiriye. Rêveberiya Xweser ji aliyê xwe ve tekez dike ku mafê hemû kesên mektûm an yên bê nasname di zagonên Rêveberiya Xweser de wek her welatiyekî parastî ne. Endamê Komîteya Qanûnî ya Encûmana Zagonsaz li Herêma Cezîrê Ciwan Mihemed dibêje ku doseya mektûman li ser maseya diyalogê ye ya di navbera Rêveberiya Xweser û rejîma Sûriyê de. Ku Rêveberiya Xweser doza mafê wan dike û dibêje ku divê ev pirsgirêk were çareserkirin. Û teamila va însanê mektûm wek însanekî muwatin kare muamelatê xwe bi îcraatê xwe ra be. Ev ji milekî dî û ji milekî dî jî ew xistî wek dosyakê li ser masa guftûgoyê û nîqaşê bi rejîmê re li Şamê danûstandin ser wî esasî dibe. Amarên fermî derbarê hejmara Kurdên mektûb ango bê nasname tune ne. Lê tê texmînkirin ku hejmara wan nêzîkî 70,000 kesî ye. Li gorî niştecihên deverê piraniya kesên mektûm koçberî Ewropayê bûne û hejmareke kêm ji wan li Sûriyê mane. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo. گەڕیان bi du çekdarekî ku deh kes li klapeke Samayê li demê pîrozbahiyên sersala lunar ya gelên Asyayî de kuştîn duh Yekşemê bi dawî hat dema wî bi xwe xwe kuştî. Serokê polîsên Los Angeles Robert Luna diyar kir ku ew zilamê 72 salî bi navê Hu Can Tran Û got jî ku tê tu gunehbarêndî di wê de ne xuyane. Di konferansek rojnamevanî de duh êvarî wî da zanîn ku hê jî sedema êrîşa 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 roja şembê ne diyar e ku tê de deh kesên dî jî birîndar bûne. Wî got jî gumanbarî demanceyek otomatîk pê re bû û çekê duem di otombêla wî de hate dîtin dema ku termê wî bi xwe di otombêlê de hatî derêxistin. Bi hezaran alîgirên mafê ji berbirinê duh Yekşemê li hev civiyan da ku doza parastina mafên zayînê bikin li 50 saliya bîreweriya biryara Dadgeha Bilind a Dewletên Amerîka ya bi navê Roe v. Wade. Pûçkirina biryara dadgehê ya bi navê Roe v. Wade di Xizîranê de bûye cihê mişt û mireka herî germ di navbera piştevan û dijberên mafê ji ber birina zarokan de li Amerîka de. Meşa mezin a duh Yekşemê li Wisconsin hat lidarxistin ku li wir hilbijartinên dahatî wê diyar bikin hevsengiya hêza dadgeha bilind a wîlayetê Wê çawa ba û mafê jiberbirinê wê diyar bike. Endamanî Musulman لە کۆنگرسی ئەمریکیدا لە ویلایەتی ئیلینۆی، ویلایەتی ڕۆژئاوای ناوەڕاست ئێستا دەست بە خزمەت دەکەن و تا دێتن لە ئەنجوومەنی نوێنەراندا چالاکتر دەبن. سەختە نیشانەکانی مێژوو لە سەرانسەری شاری سپرینگفیڵدی ویلایەتی ئێلینۆی ڕەچاو نەکرێت کە کاروانی سیاسەتی سەرۆکەکانی وەک ئەبراهام لینکن و باراک ئۆباما لێیەوە سەری هەڵداوە. ئەوە خەیاڵییە کە بزانین ئەبراهام لینکن لە هەمان پێگەی مندا بووە. لە کاتێکدا نەبیلە سید یەکەم هەنگاوەکانی لەسەر زەوی ئەنجومەنی نوێنەرانی ویلایەتی ئێلینۆیدا دادەنێت، مێژووی بە زۆری لە هزردایە. کامێرەمانی کۆنگرێس گوتی لە ڕاستیدا وێنەی باڕک ئۆبامای لە هەمان شوێندا گرتووە کە من و خێزانەکەم لێی وەستابووین. کەواتە بیرکردنەوە لەو مێژووە تەنها لە سپرینگفیڵددا هەیە و ئەو مێژووەش کە ئێمە بەشداری تێدا دەکەین لە ڕاستیدا هەستێکی مەزنە. سید و هاوکارەکەی عەبدولناسر ڕەشید کە هەردووکیان دیموکراتن، ئێستا لە 103 هەمین دانیشتنی تەشریعی لە ویلایەتی ئێلینۆی مێژووی خۆیان تۆماردەکەن وەک یەکەم پەرلەمانتاری موسوڵمانی ئەمریکی کە بۆ ئەنجومەنی نوێنەرانی ویلایەتەکان هەڵبژێراون. پێموایە بە لەبەرچاوگرتنی ئەوەی کە ویلایەتی ئیلینۆی زۆرترین جالیەی موسوڵمانی هەیە، خۆزگە ئەوە زووتر ڕووی بدایە. سید لە مانگی یانزەی ساڵی ڕابردوودا لە ناوچەی شیکاگۆی دەرەوەی شارەکەی لە نوێنەری کۆمارییەکانی بردەوە. من نەک تەنها دیموکراتم، بەڵکو ژنێکی موسوڵمانی باڵاپۆشم و ئەمریکییەکی بە ڕەچەڵەک هندیم. کەواتە دەزانن بە بەهاکانم و شێوازی گەیاندنی پەیامەکەم و شێوازی بەشداریکردنی کۆمەڵگەکەمان، لەوە تێدەپەڕین کە خەڵک بە بەربەستی دەزانن. نەبیلە لە تەمەنی 23 ساڵیدا لە گەنجترین ژنانە کە تا ئێستا بۆ ئەنجومەنی نوێنەرانی ویلایەتی ئێلینۆی هەڵبژێرابێت، کارەکەی لە ئەنجومەنی نوێنەران دەستپێدەکات. وەک یەکەم فەڵەستینی هەڵبژێردراوم بۆ ئەنجومەنی یاسادانان، وەک یەکێک لە دوو موسڵمان، هەروەها نوێنەری دەنگی زۆر کەسم کە پەراوێز خراون و تامەزرۆی نوێنەرایەتین. شارەزای بواری سیاسەت لە زانکۆی باکووری ئێلینۆی پێی وایە هەمەجۆری لە دەرەوەی ڕەنگی پێست گرنگە. زیاتر پەیوەندی بە دیدگا و ستراتیژی و هەڵوێستەکەوەیە، ئەوان پشتگیریان لە کۆمەڵگایەکی فراوانتر بەدەستهێناوە، نەوەک بە تەنها لە کۆمەڵگای موسڵمانەوە. ڕەشید و نەبیلە دەخوازن بەشێک بن لە پرۆسەی بەردەوامی بەهێزکردنەوەی دیموکراسی لە ئەمریکادا. وانەی هەڵبژاردنی من و زۆر کەسی دیکە، ئەوە تەنها موسڵمانان نین پشتگیری ئێمەیان کردووە، بەڵکو خەڵکی تریشن، خەڵکی هوان هۆین ڤێتنامییەکی پەنابەریان هەڵبژاردووە، یان شارۆن چۆنگ وەک ئەمریکییەکی کۆری هەڵبژێردراوە، ئەوەش ڕەنگدانەوەی هەمەجۆری ولایەتەکەمانە، ئەمە شتێکە پێویستە لە ئامێزی بگرین و شانازی پێوە بکەین. سەرکەوتنەکانی ڕەشید و نەبیلە لە هەڵبژاردنەکاندا گرنگ بوو لە پێدانی گەورەترین زۆرینەی ئەنجومەنی نوێنەران بە دیموکراتەکان لە مێژووی ویلایەتەکەدا. یەحیا بەرزنجی دەنگی ئەمریکا بۆ ڕاپۆرتی کین فاراباو لە سپرینفیڵدەوە. و مینا ئەکبەری کە لە ناوخۆی ئەفغانستان هەڕەشە لێکرابوو بەرەو پاکستان هەڵاتووە، دەڵێتن کە خۆگونجاندن لەگەڵ ژیان لە وڵاتێکی نوێدا ئەستەمە. بەر لەوەی بزوتنەوەی تاڵیبان دەسەڵات بگرێتە دەست، مینا ئەکبەری ئایندەیەکی گەشاوەی هەبوو. لە تەلەفیزۆنی شەمشاد لە کابوڵی پایتەخت کاری دەکرد و بۆ ڕادیۆیەکیش لە ڕۆژهەڵاتی پارێزگای نەنگەرهار کاری دەکرد. ئەو گەنجە تەمەن 22 ساڵە ڕووماڵی ئەو پرسانەی دەکرد کە کاریگەریان لەسەر ژنان و میدیاکان هەیە، بەڵام نۆ مانگ لەمەوبەر بڕیارێکی سەختی دا و وڵاتەکەی بەجێهێشت. وەک سەدان ڕۆژنامەنووس لەو کاتەوەی تاڵیبان دەسەڵاتی گرتۆتە دەست، مینا لە مانگی هەشتی ساڵی 2021 ەوە سنووری بەزاندووە و چووە بۆ پاکستان. کاریگەری نەرێنی کردۆتە سەر ژیانم، لە ئێستەدا بێکارم، هیچ داهاتوویەکم لە پاکستان نییە. کاری ڕۆژنامەگەری مینا وەستا کاتێک تاڵیبان دەسەڵاتی گرتە دەست، لە خشتەی کارێکی سەرقاڵیەوە ئێستا لە ماڵەوە دانیشتووە. ئەو کاتە زۆر دەترسا بچێتە دەرەوە، پاشان وەک خۆی دەڵێت تاڵیبان هەڕەشەیان لێکرد. بەشداریم دەکرد لە چاوپێکەوتن لەگەڵ میدیا نێودەوڵەتییەکاندا و لە ناوخۆی ئەفغانستان کۆنفرانسم ئەنجام دەدا. من کارم بۆ دادپەروەری و بۆ ڕۆژنامەنووسان و ژنان دەکرد و بەهۆی چالاکییەکانمەوە تاڵیبان لە ڕێگەی تەلەفۆنەوە هەڕەشەیان لێکردم. بەڵام تاڵیبان وەڵامی داواکاری دەنگی ئەمریکای نەدایەوە بۆ لێدوان. لە مانگی یانزەی ساڵی ڕابردوودا نەتەوەیەکگرتووەکان ڕایگەیاند، لە دوای دەستبەسەراگرتنی تاڵیبانەوە زیاتر لە 200 حاڵەتی توندوتیژیان تۆمارکردووە کە ئاڕاستەی ڕۆژنامەنووسان لە ئەفغانستان کراون، لەنێویاندا هەڕەشەکردن لە مینا. گروپەکانی مافی ڕۆژنامەگەری دەڵێن ڕۆژنامەنووسانی وڵاتەکە ڕووبەڕووی توندوتیژی و سانسۆر و باری سەختی ئابووری بوونەتەوە. لە مانگی هەشتی ساڵی 2021 ەوە نزیکەی لە سەیا شەستی ڕۆژنامەنووسانی وڵاتەکە کارەکانیان لەدەستدا و زۆرترین کاریگەریش لەسەر ئەو ژنانە هەبووە کە لە بواری ڕاگەیاندندا کاردەکەن. کاتێک سەیری دۆخی خۆم و ژیانی سەختی پاکستان دەکەم، ئازار دەچێژم، چونکە پەنابەرانی ئەفغانی لێرە ڕووبەرووی کێشەی زۆر دەبنەوە. ماوەیەک لەمەوبەر تەنانەت تووشی خەمۆکی بووم، بەڵام بەهۆی پزیشک و وەرگرتنی چارەسەرەوە کەمێک چاکبوومەتەوە. شارەزایان دەڵێن بۆ ڕۆژنامەنووسانی ئەفغانی لەدەستدانی پیشەکەیان و بەناچاری بەجێهێشتنی وڵاتی خۆیان دەکارێت دووچاری خەمۆکی دوای کارەسات ببنەوە. Afghan journalists are resilient. ڕۆژنامەنووسانی ئەفغانستان خۆڕاگرن، کارەکەیان مانا و ئامانج و وردبینینە، بەڵام کاتێک ڕووداوێکی فشارهێنی سەختی وەک ئەوەی لەناکاو بەناچاری لە وڵاتەکەی خۆت هەڵبێیت ڕوودەدات، هەموو ئەو فشار و زەبر و زەنگە کەڵەکەبووەکان دەتوانن سەرهەڵبدەن و کاریگەرییەکی نەرێنی دروست بکەن. مینا ئەکبەری بەهۆی چارەسەری خەمۆکیەکەیەوە کەمێک باش بووە، بەڵام ئەو و ڕۆژنامەنووسانی دیکەی ئەفغانی لە پاکستان دەڵێن لە دۆخێکی خراپدا دەژین و نیگەرانن لە داهاتوویان، زۆرێک لەوانە دەڵێن دەیانەوێت بگوازرێنەوە بۆ ئەوروپا یان ئەمریکا. ئاسۆ جەبار، دەنگی ئەمریکا، بۆ ڕاپۆرتی موسکە سافی. پەیامنێری دەنگی ئەمریکا لە هەولێری چویە سوکا زێڕنگران بۆ یەک زێڕنگران را ئاخفتیە کو دبیژی کە چەندی حەلاندنا زێڕی وێ قازانجی بگەهینە هەرێما کوردستانی. کارگەی تواندنەوەی زێڕە لە هەولێر. هیوا زیاتر لە 20 ساڵە کاری زێرینگری دەکات. ئەم کارگەی داناوە و ڕۆژانە لێرە زێڕ دەتوێنێتەوە. ئەم زێڕینگرە قۆناغ بە قۆناغ زێڕ دەتوێنێتەوە و دەکاتە لیرەی زێڕ. بەڕاستی گرنگە حکوومەت گرنگی بەو بوارەی بدا هەم داهاتەکە نەناوەخۆ ناستە دەرەوەی وڵات تەسەوەر کە ساڵانە پارەکی خەیاڵیمان دەستە دەرەوە ئەگەر ئەو پارە بگەڕێتەوە ناو خۆمان زۆر زۆر باشترە و زائیدەن هەلی کاریش دەڕەخسێ بۆ گەنجەکان. بەرهەمی ئەم زێڕینگرە بەسەر بازاڕی زێڕینگرانی هەولێردا بڵاو دەبێتەوە و خواستیشی لەسەرە. ئەم بەرهەمانە ئی کارگەی کاک هیوایە و بەرهەمەکان خۆماڵینە و هیوادارم ببتە جێی گرنگی پێدان چونکە بەرهەمەکانی خۆماڵیە. سەبارەت بەوەی کە تا چەند سوود لەم جۆرە پیشەیە و کارگانەی تواندنەوەی زێڕ بینراوە، بۆ ئەم مەبەستە گوتەبێژی سەندیکای زێڕینگرانی هەولێر وەردەگرین. ئەو وەرشانەی مە لەو بازاڕەی هەموو شتێکی جوانیان دروست دەکرد، دەست حەقەکە لە ناوە خۆتە داولی. خەڵکێک لێرە دێ دەڵێ لیرەیەکی دوبەم دەوێ، عەیار 22 کەپسم دەوێ. جا خۆ ئەو لیرەیەی لە کارگەی کاک هیوا و ئەمسالی ئەویش، چونکە ئێمە چەند کارگەیەکی ترشمان هەن، ئەو کارگا و لیرانەی کە لێرە دروست دەکرێن، من پێم وایە کوالیتییەکی زۆر زۆر بەرزیان هەیە. وەک زێڕینگران ئاشکرایان دەکرد، پێویستە گرنگییەکی زۆر بەم پیشەیە بدرێت و تەنانەت وەکو سەرچاوەیەکی تری داهاتیش بۆ هەرێمی کوردستان سەیر بکرێت. ئەحمەد زێباری، دەنگی ئەمریکا، هەولێر. بێ هیڤیا دەمێن خۆش سباهی دیسا مە جڤانە دگەل بەرنامەکە دیا کورد کونەکشن هەتا وی دەمی هەر شاد و بەختەوەر بن و خودا حافیز.